Nina besinakanaka seyincwadi ebeyibhalwa uMbalimade kwabamhlophe abelungu uHlamvana Bhulu umlilo endulinde uba sengumantshonga benoqelebana uThambekeka wona waliwayo Thambekeka wekusintambanana nangenyembezi uZulu laduma obala lapho kungemunga kungemtholo igwalagwala likamenzi elisuka entumeni kwabhejishowe kwabhejindulinde kwaze kwaya kwabhejani olwandle nothukela isilo sakithi ondini leso isilo ucetshwayo kampande ngethemba basaphila bonke abezulu eliphezulu saphila thina kwasokhumalo sisaphila emantungweni ngisandlunkulu namhlanje nina beqhawe ngizochaza ngomntwana wakithi ezulwini umntwana udabulamanzi kampande nina bezulu eliphezulu wayezalwa undlunkulu nina beqhawe undlunkulu wesilo umpande usanguza indodakazi kaNsiyane wakwaQwabe nina bezulu eliphezulu umntwana wakithi ezulwini umntwana udabulamanzi nina bezulu eliphezulu kuthiwa wazalwa ngenkathi umntwana umpande ewela uthukela ephikelele esilungwini kulandela ingxabano eyabakhona noma kungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nomnewabo isilo udingane ngo-1839 nina beqhawe kusanda kulwa impi yaseNcome impi eyalwa ngo-1838 yalwa ngo-1838 impi yaseNcome emveni kwalokho kwaba khona ungaboni ngasolinye phakathi kwesilo sakithi eMgungundlovu isilo Dingane kanye nomfowabo umntwana uMpande nina bezulu eliphezulu kwaholela ekuthenini umntwana uMpande athathe abalandeli bakhe awelele ngasesilungwini emabhunwini amabhunu kaNgalonkulu uPretorius nina bezulu eliphezulu okwalandela lapho kwaba yimpi yasemaqonqo nina bezulu eliphezulu impi yasemaqonqo ke nina beqhawe yayiphakathi kwesilo uDingane kanye nomfowabo umntwana uMpande wawudla ke umhlanganiso umntwana uMpande kwaba ke ukuhlala kwakhe esikhundleni noma ngithi esihlalweni sobukhosi nina beqhawe umntwana ke uDabulamanzi kuthiwa wazalwa ngenkathi umntwana uMpande ewela uthukela ephikelele khona esilungwini wazalwa nje besanda nje kuwela nje uthukela nina beqhawe ingakho kwathiwa uDabulamanzi nina beqhawe ngoba wazalwa ngenkathi ebesanda ukuwela uthukela nina bezulu eliphezulu wabamba ke elikhulu iqhaza umntwana uDabulamanzi nina bezulu eliphezulu embusweni kaZulu ikakhulukazi ngesikhathi sokubusa kwesilo uCetshwayo kaMpande wayekhona esandlwana lapho uZulu ayidlela khona amahlanga emangisini ngo-1879 ngoMasingana mhla ka-22 uZulu lapho anqoba khona amangisi nina beqhawe umntwana uDabulamanzi nina beqhawe wabuye wahola impi yaseShiyane ngobusuku bangomhla ka-22 kuMasingana nina beqhawe impi yaseShiyane noma impi yaseRock Drift yimpi nayo eyayiphakathi kwawo amangisi kusho ukuthi umntwana uDabulamanzi waphaka wathatha enye ingxenye yamabutho akwaZulu waphikelela nayo eShiyane enqabeni yamangisi inhloso kwakuyoqeda nya ngamangisi nabeqhawe ngoba kuleyo nqaba leyo yamangisi kwakukhona ikhali inqwaba yeyikhali nina bezulu eliphezulu izikhali zamangisi umntwana uDabulamanzi nempi yakhe bagcina bengayithathanga ngoba lempi lena yaseShiyane nina beqhawe yalwa ngobusuku bangomhla ka 22 Masingana kuzosa kuwumhla ka 23 kuthiwa bahluleka ukungena enqabeni yamangisi yayibiyelwe ngeyindonga ezinde kubekwe namasaka nina bezulu eliphezulu ukuze kube likhuni esitheni kuba singene kuleyo nqaba leyo nina beqhawe asinda kanjalo ke amangisi yabuyela ke kwaZulu yaphindela emuva impi yomntwana eyayiholwa umntwana uDabulamanzi ingaphethe lutho nina bezulu eliphezulu isibuya khona eShiyane nina bezulu eliphezulu umntwana uDabulamanzi wabuye wahola impi yaseGingindlovu ngomhla ka-2 kuMbasa ku-April nina bezulu eliphezulu impi yaseGingindlovu yayiphakathi kwawo ke amangisi. Kanye noZulu nina beqhawe. Impi kaZulu yayiholwa uyena umntwana wakithi ezulwini kanye nenkosi uSomopho kaYikhala waseBathenjini nina bezulu eliphezulu. Wabamba ke elikhulu futhi iqhaza umntwana uDabulamanzi ngenkathi elwela ukubuyiswa kwengonyama yakithi oNdini, ingonyama uCetshwayo, ngenkathi iboshiwe idingiselwe lena eKapa nina bezulu eliphezulu. Kusho ukuthi yayiboshwe ke ngo-1879, yaze yabuyiswa ngo-1883 nina bezulu eliphezulu. Umntwana uDabulamanzi, umntwana uNdabuko, umntwana uShingana, indlovukazi uNomvimbi wakwaMzimela babamba elikhulu iqhaza ekulweni, noma ngithi ekulweleni ukuba kubuyiswe ingonyama yakithi oNdini eyayikade idingisiwe, yagcina ibuyisiwe ngo-1883 nina bezulu eliphezulu. Umntwana uDabulamanzi wabuye wabamba futhi elikhulu iqhaza nasesilweni uMamonga oSuthu, isilo sakithi oSuthu nina bezulu eliphezulu. Baphile abesilo, usewashayile kanyana uNondlini. Baphile abezulu eliphezulu, baphile abakaHlamvana bhula umlilo endulinde uba senguMantshonga benogqwelebana uthambekeka wena waliwayo thambekeka wekusintambanana nangenyembezi. Isilo sakithi oNdini leso, isilo uCetshwayo kaMpande. Niphile nina bezulu eliphezulu.